Przemierzyłem kilometrów bez liku, a celu mej drogi ni widu, ni słychu. I sam już nie wiem, czy drogi zmyliłem, czy drogowskazy jakieś przegapiłem, lecz coś mi podpowiada, że gdzieś blisko skrywa się potężne, bogate zamczysko. Ech, jak tylko tam dotrę, wszystko zdobędę. Tak, w złocie, w brylantach pławić się będę. Przepiękną królewnę pojmę na żonę, dłoń wędzne berło, włożę koronę. No, tylko złotej góry nie mogę znaleźć. Złość już mnie bierze, to jakieś czary. Cóż, chyba się muszę spytać o drogę, bo sam jak widać znaleźć nie mogę. Czy ja dobrze widzę? Któż to zmierza? No, no, całkiem niebrzydki wąs przystrzyżony. Może trochę za blady, ale nieźle umięśniony. Hej, czarownico, szukam pomocy. Muszę czym prędzej na zamek skoczyć. Zgubiłem drogę gdzieś o poranku, a chcę dziś jeszcze stawić się w tym zamku. W zamku? W tym w Złotej Górze z piękną królewną? W rzeczy samej, w tym zamku właśnie. No mów szybciutko, gdzie on jest, a ino jaśnie. Dobrze, ale przyznaj, czy chcesz królewnę pojąć za żonę? Zdobyć jej miłość, czy może zamek, złoto, no i koronę? Przyznaj, czy dla pieniędzy do królewny wędrujesz? Zgadłam, że w dobrobycie życiu patrujesz. Co mówisz, panie? Nic, głośno rozmyślam. Pójdziesz prosto, minie rzeczkę, pole i knieje, a Złota Góra już tam widnieje. Lecz wiedz, panie, o smoku, co zionie ogniem piekielnym zaraz po zmroku. A zamilcz już, wiedźmo, skończ już te bzdury. Widziałem w swym życiu potworu bez liku, a ten wasz smoczek, fi, to dla mnie pikuś. No dobrze, panie, lecz ostrzegałam i powierzyć ci sekret o smoku chciałam. Jestem rycerzem, a rycerz ze smokami mieczem wojuje. Smok ze Złotej Góry dziś mój miecz posmakuje. Zresztą nie ma tu o co robić hałasu. Zetnę mu głowę mieczem od razu. A teraz prędko, no już, odsuń się. Drogę mi wskazałaś, to i życie ci daruję. Ale już żadnej rady od ciebie nie potrzebuję. A to ci wstrętny typek spod ciemnej gwiazdy. A jaki wstrętny, a jaki hardy. Ktoś przecież musi królewnę ostrzec, a dam ze dworu nie mogę dostrzec. Widziałeś ty tego, jak mu tam rycerza? No toż on prosto do zamku zmierza. Mam nadzieję, że smok mu pokaże, gdzie raki zimują, ale dobrze mu tak, ani trochę go nie żałuję. Nasza kochana królewna Eleonora na jego widok może być chora. Czym prędzej biegnijcie królewny ostrzec, bo zmierza do niej okropny prostak. Z takim się związać na długie lata to rozpacz czarna, to koniec świata. Tak, lecz teraz biegnijcie, ajno prędko, nim się człowiek obejrzy, a już robi się ciemno. Eleonoro, Eleonoro, królewno przemiła, to ja cię wołam, twoja córzka, z nowiną przybyłam. Ach, ciszej, ciszej, bo obudzę smoka. Smok śpi teraz, ale od rana nie mógł zmrużyć oka. Kandydatów do ręki królewny wciąż wypatruje. Co róż wygląda z jamy, ogniem zionie, okiem kikuje. Witaj, królewno. Witaj, witaj. Czytałam mądre księgi, jeszcze nie spałam. Waszej rozmowie się przysłuchiwałam. Czy rycerze nie wiedzą, że to późna godzina? Słyszę, że ich parada znowu się zaczyna. No właśnie, pani, jak w tym tłumie wybrać tego jedynego na całe życie człowieka dobrego, porządnego? No nie, te znowu gadają i gadają, spać smokowi po nocach nie dają. Pytam, kto mnie znowu po nocach budzi? W kółko powtarzam. Noc nie tylko jest dla ludzi. Smoki również chcą spać o tej porze. Czy ktoś to w końcu zrozumieć może? Przepraszam, smoku, ale kandydat na męża idzie do zamku i zaufaj mi na moje oko. Okropnie wredny. Nie martw się. Zaraz wspólnie go obejrzymy. Szybko koteczka mu pogonimy.
smoku, a może nie straszyć go tak awansem, bo jak przystojny, to dajmy mu szansę. Chwileczkę, może mi wybrać pozwolicie, z kim mam się związać na całe życie. Przepraszam, królewna. A ja nie przepraszam. Ja jestem smokiem i pozwól, że rzucę fachowym okiem. Bo co jak co, ale sami wiecie, ja na złych ludziach znam się jak nikt na świecie. A ty, królewno, sama mi przyznaj. Mam rację, a z tym niegrzecznym rycerzem rozprawić muszę. Smoku, ależ ty przecież jesteś roślinożerny. Cicho, królewno. Jestem ci wierny i czuję się w obowiązku znaleźć dla ciebie męża w porządku. A z tym niegrzecznym rycerzem rozprawię się szybko. Bardzo w to wierzę. Smoku, ależ ty od dawna brzydziesz się przemocy. Co z tego? Przecież nie widać tego po nocy. Widzę go! Zbliża się do nas rycerz. Smoku, proszę, schowaj się do jamy. Najpierw my z nim pogadamy. Tak, Smoku, twoja obecność trochę nie wypada. Może nie królewna z niej najpierw pogada? No nie! Tu się ze mną nikt nie liczy. Tu się na mnie tylko krzyczy. Dobrze, idę. Ale będziecie tego żałowały, żeście jakąś ciemajdę na męża wybrały. Smoku, nie bądź obrażony. W końcu to nie ty szukasz żony, tylko królewna dla siebie męża. Hi, bez mnie wybierzecie wrednego węgla. Ciebie z daleka i cieszę się, że dam delegacja na mnie tu czeka. Przybyłam cię pani pojąć na żonę, zatem oddaj mi złoto, berło, no i koronę. Od dziś ja będę twoim nadwornym królem i mówię to niejako z leciutkim bólem, bo zamek ze Złotej Góry nie jest zbyt okazały. Wszyscy mówili, że będzie wielki, a on niestety jest mały. Eleonoro, nie słuchaj tego człowieka, on nie wie co mówi, idzie z daleka i pewnie rozum mu odebrało, albo w ogóle rozumu miał za mało. Mówię jak jest! Zatem pytam, gdzie są brylanty, szmaragdy, rubiny i nie wiem co oznaczają wasze zdziwione miny. Oświadczam wam, że z moją pozycją i urodą taki mezalias bez złota to wielka szkoda. No nie! Miałem cicho w jamie siedzieć, ale nie zniosę, co on tutaj bredzi. Ten gość, jak widać, ma niezły tupet. Do mojej królewny te słowa okropne zmiataj, rycerzu, a ino szybko, bo wpadnie w furię okropnie brzydko. A zanim zdążysz powieką mrugnąć, jedzie w te pędy po prostu z kruki. Jak się błagam, Smoku, nie rób tego i powiem cię ze Smoku. Ojej, drogi Smoku, za sobie poproszę gdzieś na boku. Już wynocha, a zdradzę ci tak między nami, Złota Góra brzydzi się takimi tchórzami. Dziękuję ci, Smoku, że nas obroniłeś. Jak zawsze na nagrodę, Smoku, zasłużyłeś. Za czas, żeby w całej okolicy nie było kawalera, co się ze zdaniem innych liczy. Mądrego, wesołego, wykształconego, dla naszej królewny męża odpowiedniego. Wyruszyłem niedawno w daleką drogę, ale pozwolisz, że pomogę. To nie podobne tak ciężko pracować. Każdą czynność należy stosownie dozować. Od takiego ciężaru plecy mogą się skrzywić i na długie lata każde zajęcie obrzydzić. Co prawda, to prawda. Mądry z ciebie człowiek, drogi kawalerze. Jest tu królewna przecudnej urody.
Ona przepiękna, ty jesteś młody. Po prostu wspaniała byłaby z was para. Idźże o rękę prosić ją zaraz. Wybacz mi, panie, że nie skorzystam. Inna mi w życiu przyświeca misja. Bardzo jestem tej misji ciekawa. Zagadka wielka, jaka to sprawa? Lubię serdecznych ludzi poznawać. Trzeba mu przyznać, jest pracowity. Jakiś taki w świecie obyty. Królewna mnie tutaj przysłała, abym przed nowymi kawalerami ją ostrzegała. Witaj, kawalerze. No nie wiem, jakieś takie ma skromne ubrania. Wcale nie wygląda na wielkiego pana. Powiem szczerze, sama bym go na męża nie chciała. Nie wyłącznie na za bogata bym się wydała. Co ty mówisz? Nie poznałaś się na człowieku? Tylko po co do nas przyszedł aż tak daleka? Mądry, miły i przystojny na dokładkę. Lecz jak tu odgadnąć jego zagadkę? Niby przybył w nasze strony, a nie chce królewny pojąć za żonę. Fakt, przystojny, ale ze skromny nosi szaty. Co jak co, ale mąż królewny powinien być bogaty. Masz takie ładne, delikatne dłonie, jakbyś od dziecka chodził w koronie, a nie pracował w lesie za grosze. Zdradź nam swój sekret, bardzo cię proszę. Skoro proszę cię, drogie panie, wyjawię sekret. Niech tak się stanie. Moje drogie panie, jestem królewiczem. W tych skromnych szatach tylko się przemycę. Chodzę po świecie, by znaleźć żonę, ale dobrą i skromną, nie patrzącą na koronę. Nie chcę królewny, co zadziera nosa. O skromną żonę proszę niebiosa. Panie mój, królewiczu kochany, dobrze trafiłeś, tu są damy. Ja na przykład, a co tam, nawet i dzisiaj, będę twą żoną, mogę ci przysiąść. Lepszej, skromniejszej ode mnie nie znajdziesz. Ech, chyba ci się przewróciło w głowie. Od kiedy ty skromna, a dobre sobie? Do Eleonory biegnij czym prędzej. Powiedz, że zaraz kawaler do niej przybędzie. Zanim ruszymy do Złotej Góry, musisz znać naszego smoka. Sekret ponury. Smok ten wprawdzie brzydzi się przemocy, ale pilnuje królewny i w dzień, i w nocy. Jest bohaterem w oczach królewny, ale dla kawalerów okropnie wredny. No cóż, trzeba będzie ze smokiem ponegocjować. Może wybór królewny zechce uszanować. Jedno w życiu marzenie, że Złotą Górę w cudowne miejsce zamienię, a ludzie będą tu żyć w spokoju i w dobrobycie, z szacunkiem do siebie w zgodzie należytej. Nie chciałabym mieć za męża pana królewicza, który tylko sobą potrafi się zachwycać. Chciałabym na męża człowieka uczciwego, który razem ze mną podejmie się zbudowania tego, co zaplanowałam sobie w swych marzeniach. Ale czy to w ogóle jest możliwe do spełnienia? Nie martw się, królewno, na pewno ci się trafi. Skromny, miły człowiek, który nie pcha się na afisz. Gdy go spotkasz, moje smoka rady będą ci niepotrzebne. Tylko od parady. Jak to moje rady będą niepotrzebne? Ja zawsze powtarzam, damy dworu są po prostu wredne. Na niczym się nie znają, za plecami wszystkich oczerniają, a w oczy mówią: smoku, ty jesteś uroczy, od dziś już nic mnie nie zaskoczy. Królewno, królewno, jest u czarownicy znakomity człowiek. On zaraz tu przyjdzie, a zresztą sam ci o sobie opowie. Pani, po co ten pośpiech? Przecież on na pewno ma jakieś wady. Odznalazł się kawaler jakiś nie od parady. Ja zawsze ostrzegam, żeby się z byle kim nie wiązać. Ale po co ja to mówię? Po co roztrząsam? I tak w tym temacie nikt mnie nie słucha. A królewna uśmiechnięta od ucha do ucha. Królewna, jak znam życie, on będzie brzydki i nudny. Czarownicy, o twojej skromności legendy słyszałem, więc przyszedłem i o rękę prosić cię chciałem. Dziś przed obliczem pani twoim
padam, sercem, miłością u stóp Twoich składam. Panie, ja całe życie na kogoś takiego czekałam, bo tylko dobremu człowiekowi serce oddać chciałam, na naszej Złotej Górze wśród szczęśliwych ludzi. W Złotej Górze nie ma złota, to jest tylko nazwa, ale chcę, by każda istota szczęście tu znalazła. Pragnę, by wszyscy przybywali do nas z największą ochotą, a starsi ludzie przeżywali tutaj jesień swoją złotą, aby śmiech i radość dzieci słychać było już z daleka, żeby każdy wiedział, że spokój i szczęście tu na niego czeka. Obiecuję pani, że słowa dotrzymam. Złota Góra to będzie kraina szczęśliwa.